And hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。今週もご覧いただきありがとうございます。では聞いてみましょう。What is the topic for today? Okay, so today's topic, I kind of covered like something like this before, but I think, can't cover it enough because it's a good topic. We're just getting more emotions into your figure drawing or the characters that you're drawing. はい。このトピックはもう何度かお話ししてるかもしれないんですけれども、非常にいいトピックなので何回も繰り返しお話ししたいと思います。キャラクターあるいは人物画により感情を込めるためにはどうするかというお話です。So, a common difficulty people have is like how to get like more feeling and emotions like into their characters. And it's perfectly understandable. Like, they might be drawing something.And maybe they're thinking the characters is sad or maybe tired or something like that. And it's for some reason it's not reading. For some reason they try to figure like, well, why doesn't it read? はい。キャラクターを描くときにですね、感情表現をたっぷり入れたいなっていうのは皆さん思う気持ちだと思うんですけれども、例えば悲しんでいるとか疲れた感じとかっていうので書いたつもりなんだけれども、後で見てみるとなんかちょっとしっくりこないというか、その込めたはずの感情がしっかり伝わってこないっていうことがよくあるんじゃないかなと思います。So there's a basic rule when it comes to drawing a figure, whether we mean this physically and also mentally or emotionally, like whatever is on the inside.It's going to be reflected on the outside. で、基本的なルールとして覚えておいていただきたいのが、それが物理的であっても心理的であっても、それがまた感情から来るものであっても、そういった表現というものが外に現れてないと描けた絵から読み取ることができないっていうことですね。So on one level, it's like, yeah, of course, if the person is feeling sad or.tired on the inside, yes, it'll be reflected on the outside, but it should really be visible, right? It's more than just a facial expression. It's also expressed through the body. はい。で、人間悲しい時とか疲れた時っていうのはもう外から見たらわかりますよね。それは何らかの形で外にその悲しみっていうのが現れてるからだと思うんですよね。で、それが外に出ると表情以外の何かサインが読み取れる形で出てるんじゃないかなと思います。So, two things. One, I know that people tend to, when they think of emotion or feeling, they in their brain they tend to think, oh, it's in the face, right? And it's a natural thing because we want to connect.In terms of communication, like with the eyes and things like that. But the truth is there's a lot more happening that we actually understand. It's expressed in the figure, in the body. And we catch that. はい。で、その外に現れるよって言ってることは2つの種類があると思うんですね。例えばその脳みその中でも疲れたとか悲しいっていう気持ちがあると、それは顔の表情に現れると思います。で、その人間というのはよくね、人の目を見るものだよとか顔を見るものだよっていうのがあると思うんですけれども、なので相手の顔を見たときに、この人はちょっと今こういう気持ちなんだろうなとか、楽しそうだなっていうのが伝わってきます。それからもう一つが体のなんていうんでしょうね、ジェスチャーに現れる。Okay. So what I'm going to do, I'm going to start drawing. Maybe I can just illustrate this if that's okay. はい。では早速スケッチブックの方でデモをしていただきます。Okay. So for example, if I was going to draw someone tired, or feeling down, for example, right? はい。Okay. ちょっとね、疲れたなっていう感じの人を描いてみたいと思います。So, a typical thing.That people might do. You know what? I'll even do this actually. Okay, fine. They'll hunch the shoulders a little bit, and the head. I'm sorry. I'm just roughing this in really quickly. Excuse me. はい。ちょっとね、薄いかもしれないんですけど、しばらく描いてるとだんだん見えてくるので、我慢してくださいね。その疲れたなっていう感じですと、肩が丸まっているような感じだと思います。Okay.Sorry, I just want to just get it in here. So yeah, I'm drawing a little bit light, but that's the way I recommend you guys when you start off when you draw.
you want to start off lightly, and then you build it up after that, right? はい。今、薄く書いて申し訳ないんですけれども、ドローイングの鉄則ですね。一番最初は薄く書いて、だんだんそれがしっかり浮かび上がってくると、に従って濃くしていく。で、最後の線を決めていくっていう形です。一番最初は薄く書いてください。力を抜いて、リラックスして。Okay. All right. So I think it started to take shape here a little bit, right? Maybe excuse me. All right. I'll just try to. Is that coming through a little bit clearer? I hope so. はい。だんだんよく見えるようになってきましたか？肩がね、前に丸まってますね。Okay. There's the leg. Okay. Again, this is just a stick figure, so we have something to work with. Okay. This is ear. All right, and there's his mouth. Okay. All right. はい。だいたいこれで我らが棒人間くん全身が描けたという状態です。Okay. Now, a common, I'm not going to say a mistake, but something, give him some hair. It's a young man. I want to take his hair away. So, okay, obviously we can tell that this is someone who is not super happy right now, right? I think we can all agree that he's not super happy. But unfortunately, some people might be so, okay, I got the figure down, and I want him to look sad. So they'll focus like on the face here, right? And they'll do this, they'll put the eyebrow up like that, which is fine, and then maybe they'll draw the mouth down, and yeah, it does say sad. However, the problem is this detail in here, it's too small, right? はい。だいたいこれで全身が描けたよっていう状態で、これを誰かに見せたら、100% に近い人たちが、この人はあんまり幸せそうじゃないねっていうことには同意してくれると思うんです。だけれども、じゃあこの人が悲しそうだねっていうことを見せたいとしたときに、悲しそうな顔にしようって言って、目の感じをうつむかせてみたりとか、口元が下がってる感じにしてみたりとかっていう顔に直接言ってしまう方がいるんですけれども、これだと全身からふわっと悲しそうだねっていう印象を受け取るにはちょっとディテールすぎるですね。Yeah, so I mean, this could work, right? But the problem, and I always say this to my students, try to avoid, straightening things up, even though he's kind of slouching, yes, but this is so perpendicular, right? And we naturally, without thinking, do that sometimes, right? はい。この表情で表現するっていうのももちろん一つの方法ではあります。それでうまくいく場合もあるかもしれないんですけれども、その全身を見たときに一つこのイラストで問題だなって思うのが、まっすぐに物事を揃えすぎないようにするっていうことがあると思います。まっすぐになってしまうと、その何を語っているのかが伝わりにくい絵になってしまいます。So what we can do to make this read better in terms of like saying someone's tired, do not feel any sort of shame to push the drawing. In other words, if he's really tired, like really hunch his head forward, right? And you can really arch his back, and then also we could bend his knees, because actually when we feel tired or feel down, our knees tend to bend, right? We're not really standing up straight so much anymore, right? はい。で、これを一目で見て、疲れてるんだろうな、この人はっていう風に変えたいとしましょう。そしたらですね、プッシュっていう言葉を使いましたけれども、大げさに、わかりやすく伝わるように書くっていうことに関して、遠慮はいりません。いろんなものを使ってこの人は疲れているっていうことを表現してあげてください。例えば今、
頭をぐっと前に落としてみたりとか、膝もドンと曲げてしまっています。確かにね、疲れたって言ってまっすぐ立ってる人っていうのは、いないと思うんです。少し膝が曲がる程度かもしれないんだけれども、それをもう見た瞬間に伝わるっていうことに関して、どうしたらいいかなって考えると、少し大げさにしてあげるっていうことが大事かなと思います。Yeah. So, when you should keep in mind, that, and I said this over and over again, when you're drawing the figure, we're really like we're telling a story, and if we're telling a story, you really have to really bring like a sense of like drama to it, like an actor would, basically. 人物を描くっていうことは、つまりその人に関するストーリーを伝えてるっていう、ドラマを伝えてるっていうことになると思うんですね。でそのドラマっていうのは、例えば今の絵で言えば、この人は何かの理由で非常に疲れているっていう、それを伝えたいっていうことになると思うんです。でそれが伝わるためにはどうするか、伝わるためにはどうしたらもっと良くなるかっていうのを考えます。So here, I've bent the legs more. I've hunched his head forward even more, and yeah, okay, I added, okay, maybe a sad expression, but that's not really the thing that makes it read as being sad. It's his body language, that's what does it. はい。で、頭を下げて膝をぐっと大きく曲げてあげるっていうことで、この人が疲れている、あるいはとっても悲しい気持ちを抱えてるっていうことがさらに伝わりやすくなったと思います。Right. There's another thing, I wanted to bring up, because actually, Sana, she had mentioned that she saw like an old man at the convenience store, and he looked very, very tired, and then the first thing that you thought about was, why is he so tired, right? And then that's something that we all should do in terms of, when we're trying to build up like a vocabulary or like a library of like understanding like people's, body expressions and things like that. Like what is motivating it? はい。で、先ほど、この動画を撮る前にちょっとキー先生と話してたんですけども、私がコンビニエンスストアの入り口のところにいたら、とってもなんか疲れた感じのご老人が入ってきたんですね。で、その時に、この人疲れてるなって直感的に思ったんですけれども、じゃあどうしてそう見えたのかな。例えば、その具体的な例で言うと、ちょっとこう、足がね、開いている、膝がこう、よたよたしてる感じの歩き方だったり、頭がすごく前に出てる感じだったりしたんだよなんてことを話してたんですけれども、こんな風に感情表現を書きたいっていう風に思ったら、どうして誰がごめんなさい、どうしてではないですね。何かを見た時にどうして自分はそう思ったのかなっていうことを一つ考えてあげるといいと思います。そうすると頭の中にライブラリが構築されて、幸せそうな人ってこんな人いたな、あの時こんな人見たな、だったりとか、この人すっごい疲れてるんだなって思ったって、その人ってこういうようなボディーランゲージをしてたなっていうようなことが記憶に溜まっていくと思うんです。So I'm listening, but I didn't see the man, but I'm just imagining like what he might have looked like, and okay, if he was like an older man. Again, I would not view him to be standing up straight. Obviously, maybe he was hunched over a little bit, just standing up just enough so he can move, pretty much, right? But you see these things that I'm doing here, which is, I'm trying like to push things. Even though, if you actually sometimes we do see people on the train or the street like that sometimes, but still, it's always a good idea, like to like exaggerate just a little bit, so that way, it's gonna read more clearly. はい。で、今描いてる絵は私の話から想像で描いてるんですっておっしゃってるんですけど、そのね、膝が曲がった感じ、背中も前にこう曲がった感じで、こう一生懸命歩いてきたご老人がいたよっていう話なんですけど、そういう話を聞いたときに、こんな感じかなとか、こんな
ちょっと疲れてる感じの人っていうのは電車でも見かけると思うんですけれども、見かけた時に、こんなボディーランゲージしたなっていうのを覚えてる。そしてその観察した結果っていうのをそのまんまただ書くんではなくって、もっとわかりやすく書いてあげると、またそれが人にも伝わりやすい絵になると思います。Yeah. So, what I recommend you guys do, when you're when you're drawing, I don't know, people from your imagination or like people that that you see and things like that. Try to exaggerate just a little bit more. So one, so things will read more clearly, but two, let yourself have a little bit like fun with it, really. Because I think that's what people want to see. That people want to see, your view, of these things, right? So don't get into a habit of just like copying or just drawing things as is. I think that's a problem a lot of people like run into. They end up just drawing exactly what they see. はい。で、人物画を描くときには想像から描くことも、今ね、キー先生がされてるみたいに想像から描くこともあれば、実物を見ながら描くこともあると思います。で、その時に、しっかり強調してあげるってことですね。この人が伝えてるストーリーというのを強調してあげるのが大事だと思います。で、それを楽しんでやること、あるいは自分が楽しんで、こんな風に描いたよっていう、解釈の入った絵っていうのは、見てる人も分かりやすい上に楽しいというふうに思うんですよね。モデルさんが前にいるにせよ、キャラクターを描くにせよ、そのまんまのものをただそっくり写し取るのではなくって、何かストーリーを伝えてあげるためにどうしたらいいかな、もっと面白くするためにどうしたらいいかなっていうことを加えてあげることは遠慮せずにやってください。Okay. I'm going to make one last point before I wrap because I don't want to go too long. But one exercise, I think I said this over and over again. If you guys are like not really sure, just like if you're drawing from imagination, for example, and so what kind of feelings can I push into this character that I'm drawing? You're not just drawing like a stiff person. Think about like what kind of emotions that the person can be going through. Like for example, like happy, for example, right? Sad, scared. What's another one? Shy. Okay. Think of as many like emotional adjectives as possible. Write it on the paper, and then give yourself like maybe like a 1 or 2 minute exercise, and then like just like draw like a quick like a stick figure, like showing that emotion. はい。では今日の最後にすごく役立つ練習方法をお伝えしたいと思います。人を描くときに、それが想像から描くときにですね、いくつか感情をこういうふうに書いておきます。例えばハッピー、幸せだったり、サッド、悲しいだったり、スケアド、怖いとか、シャイの、ちょっと恥ずかしいとかっていうような感情を書いておきます。で、その感情に合う人物画を描いてあげるっていうのはとってもいい練習になります。もう本当 1,2 分で1体描くような感じでいいと思います。Right. So, if I was going to like draw someone who's like, happy, and so it's just a stick figure here or whatever, right? Or someone who's like confident, right? Like that's, that reads, confident, positive. This kind of pose, right? はい。で、今幸せってハッピーに相当する人物を描いたんですけども、あるいは自信満々っていう言い方もできるかもしれないですよね。そういう感じの人っていうのはこういう立ち方をしてるんじゃないかと思います。Right. Of course, I can, add, two eyes and like, like a smile on there, of course, but that's just like psychological. You can tell from the body position that this character was feeling positive already. はい。で、もちろんこんな風にね、
お目目と口を描いてあげると、さらにまたこのハッピーっていう感じになるかもしれないんですけれども、これがなくても伝わるように描きたいものだと思います。Right. Sad, if I was to do, obviously, the person is not going to be with their chest out. The body tends to kind of like cave in, almost, like a child or a baby going into like a fetal position or something like that. で今度はサードの方に、悲しいの方に進んでるんですけれども、悲しい時っていうのはどうしてもこう内向きの姿勢になりますよね。胸が内側でキュッとこう赤ちゃんか子供みたいに身を縮めたような形になると思います。Right, so maybe this person is crying about something like that. Okay, their face is down. They're はい、もう顔を伏せて、もう涙に暮れてるっていうような感じです。Actually, this might seem very, very simple, right? But typically, again, going back to let me put it over here really quickly. That the old like the rice bag or the bean example for the torso. Look, generally, if one side is if the front part is pushing out, right? Generally that usually means like a positive emotion, right? If it's going inwards, like this, it usually, it's probably going to be a negative emotion. はい。で人間の感情っていうのはすごくごく簡単に米袋とかビーンとか呼ばれるもので表現できると思っています。で胸をギュッて張ったような状態っていうのは正の感情だったり、こうギュッて内側に縮んでる時には負の感情を表すと思っています。Right. I'll just do two more quick ones and then I'll close it out here. Maybe for this one, for maybe like being scared, for example. 2つ、はい、書いてますね。scared、怖いっていう感じ。So usually, when we get surprised, our bodies tend to move away. We don't run away completely because we want to make sure that whether it was like danger or not, but we'll just do enough so that we can protect our bodies from oncoming threat, but not leave the area just yet, right? はい、なんかその怖いものが近づいてくるって気がついた時にはもう逃げようと思って避けようとはするんですけれども、まだその瞬間っていうのはしっかり逃げ切ってないですよね。まだその怖いものが来る方向に一部が残っているような状態だと思います。Right. And then like shy is always a little bit subtle sometimes. でも恥ずかしいっていう感情は割とこう穏やかというか揺れが小さい感情だと思います。Because sometimes like we're feeling shy, like we have to stay there, but so like one part is engaged, but the other part is like is ready to move away. はい、その恥ずかしさっていうのはおそらくその場所にはいたくないなっていう気持ちが芽生えた時だと思います。何かの義務か何かわかりませんが、そこにいなくちゃいけない。だからそこに気持ちは半分あるんだけれども、もうなんかチャンスがあったらその場からいなくなりたいっていう気持ちだと思いますね。Yeah, so if someone was like feeling kind of shy and okay, sorry, maybe I'll put the eyes like that. Okay. Again, I could push it with the facial expressions, and I think maybe in another video I'll talk about like the facial expressions generally. But here, I mean, that's enough. Sorry, let me make that a little bit clearer. To get the sense that that this person is part of their body is staying here, and then the other part of the body is trying to move away.
顔の表情についてはまた別のビデオでお話ししたいと思うんですけれども、ここのちょっとこの微妙なね、恥ずかしいっていう表現に関して顔の目と眉毛も描き足してみました。で、いずれにしても、この体の一部、向かって左側の足はここにいなくちゃいけない。で、向かって右側の足はできれば逃げ出したいっていう方向に差し出されているような、そんな感じだと思います。Okay. So, again, my suggestion, is write down like a list of emotions and like fill up the page like with this, just like stick figures like this. Okay. It doesn't have to be that difficult. Again, all you need to do is like you can just draw like the rice bag here, like this, and then it's fine. You can just drop down like 2 legs down here like that. For the figure, so it doesn't have to be complicated. There's a head, and then hands like that. So that's enough. To get the idea. So that we can express some sort of feeling or emotion, basically. はい。で、今日のまとめです。皆さんにお勧めしたいのがこの感情。いくつでもいいです。4つ。今日の例は4つでしたけれども、こんな風に人間の感情をリストして、この時にはだいたいこんな感じのジェスチャーになるよねっていうのを書いてみてください。で、それも難しい絵を描く必要はないです。米袋を組んで十分それが表現できると思っておりますので、まずライスバッグを描いたら、そこに2本足を生やして、で、頭が上向いてるのかな、下向いてるのかな、ぎゅっともっと前に差し出されてるのかなっていうような感じでね、頭の位置を決めてあげて、腕を2本、手を2つ描いてあげると出来上がりです。1、2分で描けると思いますので、こんな練習をどうぞしてみてください。Okay. All right. So, all right. What I will do in the next video, I'll focus more like on the facial features. So that way, we can combine the two. Okay. はい。では来週もですね、これに引き続いて、今日はあまり詳しくお話ししなかった顔ですね。表情についてもお話ししたいと思います。そうするとね、今日のこのボディランゲージと顔の表情と組み合わせると、バッチリ一つの人間が描けるという形になっております。はい。Okay. I'll see you guys next week. はい。ではまた来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。Okay. Thanks. さよなら。See you next week.